Surat Al-A'raf ayat 199 yang dinukilkan di dalam kitab Siyarus Salikin jilid 2, ada tiga akhlak Nabi Muhammad yang sangat unggul dan keberhasilan perjuangan Nabi Muhammad, beliau memiliki akhlak yang disebutkan di dalam surat Al-A'raf tersebut. Semoga kita bisa mengaplikasikan akhlak Rasulullah di dalam kehidupan geutanyoe dan geutanyoe rawat gampông nyoe, geutanyoe rawat bangsa nyoe, dan geutanyoe rawat rumoh tangga nyoe, supaya menjadi negeri baldatun thayyibatu wa rabbul ghafur, dan menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, akhlak Nabi Muhammad, dan beliau sanggup dengan akhlak tersebut merubah peradaban jahiliyah menuju peradaban Islamiyah. Berbicara masalah peradaban jahiliyah, mereka hidup dalam keadaan berkelompok bertahun-tahun. Meuploh-ploh thon ureuëng nyan udeb dalam berkelompok. Tetapi dengan hadirnya Nabi Muhammad dalam masa yang sangat singkat, 23 tahun, beliau berjuang di Mekah 13 tahun dan 10 tahun di Madinah, sanggup merubah peradaban jahiliyah yang hidup mereka dalam berkelompok menuju peradaban Islamiyah yang hidup di dalam jamaah. Jadi Nabi Muhammad geupeukong agama nyoe, teungku-teungku sekalian, dengan jamaah. Yang pertama, jamaah majelis ilmu agama, yang kedua, jamaah sembahyang limong watée. Dengan dua boh jamaah nyan, Islam akan kuat. Pertama sekali, ketika Rasulullah hijrah dari Makkah ke Madinah, Rasul dirikan satu masjid yang diberi nama dengan Masjid Quba. Bak masjid nyan Nabi geuproklamirkan, "Mari kita hidup dalam berjamaah dan kita tidak boleh hidup dalam keadaan berkelompok." Dan teungku-teungku sekalian, kita datang dari surga dengan secara berjamaah, kon dengan meukelompok. Peue jeuet lôn peugah meunan? Geutanyoe teuka dari surga dengan secara berjamaah, dan tajak geutanyoe dari surga dengan kasih sayang, hana tom paki-paki. Watée Allah geupeusaboh Nabi Allah Adam dengan Siti Hawa, nyan dua droe ureuëng nyan dengan kasih sayang. Datanglah yang terlaknat yang namanya iblis, dan akhirnya mereka itu terpisah dan geupeutreun keunoe u donya dengan kasih sayang. Apa doa Nabi Allah Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan doa Nabi Allah Adam, teungku-teungku sekalian. Nabi Allah Adam geupeupisah lé Allah kon dengan perceraian dan kon dengan pertengkaran, tetapi berpisah mereka geuikat dengan cinta dan kasih sayang. Dan akhirnya Allah pertemukan Nabi Allah Adam dengan Siti Hawa di atas bukit yang dikenal dengan Bukit Jabal Rahmah, bukit kasih sayang. Upasai geutanyoe uroe nyoe tameupaki-paki. Upasai geutanyoe uroe nyoe tameumutuskan tali silaturahmi. Bahaya geutanyoe teungku, adak teuga tarukuk sujud, han tamong syeuruga keutika geutanyoe saling memutuskan tali silaturahmi. Han tamong. Iblih kon lagée ibadah geutanyoe, teuga that ibadah. Tapi pakon Iblih nyoe han tamong lam syeuruga? Karena dia itu mengupayakan selalu untuk memutuskan tali silaturahmi dan dia tidak mau menerima kehadiran Nabi Allah Adam di dalam kehidupannya. Paleng jeuhet ureuëng, ureuëng mupaki sesama. Ureuëng nyang saling membawa adu domba dan memfitnah antara sesama. Maka hadirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tegaknya Islam pada saat ini dan Al-Quran sebagai pedoman dasar dan wahyu Nabi Muhammad, dengan beliau memiliki khudil afwa. Beliau itu luas kemaafan kepada sesama. Tanyoe teungku-teungku sekalian nyang ka troh teukeunong, bandum-bandum dalam keadaan bersalah dan berdosa. Geutanyoe hana nyang beutôi teungku. Dalam surah Al-Asr, Allah nyatakan, "Wal asri," demi masa, "innal insana lafi khusrin," sesungguhnya manusia nyoe dalam keadaan rugoe. Watée geukheun rugoe geutafsir di dalam kitab tafsir Jalalain adalah zunub, lam keadaan dosa. Bandum geutanyoe nyoe meudosa, teungku-teungku sekalian. Meudosa. Soe nyang hana meudosa teungku? "Illal ladzina amanu," adalah mereka-mereka yang beriman. Watée geutafsirkan amanu itu adalah mereka-mereka yang memiliki pengetahuan ilmu tauhid. Meunyoe lam ilmu tauhid teungku hana keubeutulan, bandum-bandum keupastian. Hana keubeutulan. Peue nyang teujadi ateueh geutanyoe kon keubeutulan, umpama nyang jeuet keu gadôh tauhid geutanyoe. Nyang keujeuet watée geukheun amanu, geutanyoe na peungeutahuan ilmu tauhid geutafsirkan di dalam surat Al-Asr. Tajak u Banda Aceh, meurumpok ngon nyang barô jih 13 thon hantom peureunah lé meurumpok saboh lé teuh. Ban meurumpok takheun keubeutulan tanyoe meurumpok inoe. Tidak ada cerita kebetulan dalam ilmu tauhid. Tapi yang ada adalah kepastian. Contoh saboh teuk lom. Ketika lé geutanyoe geubi jodoh lé Allah, tajak u Banda Aceh, taék moto meulati jameun nyang mantong na meulati. Alèh nyan troh ureueng inong sidroe jiék meulati nyan teuk, tanyong-tanyong, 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 rupanya jih awak Langsa nyoe pat tanyoe awak Idi. Ka berlanjut cerita itu dan kita dipertemukan di atas pelaminan perkawinan. Ka tameukawen. Alèh nyan ka klek-klek-ok lam rumoh, aneuk saboh ka gabuek kheun lé peurumoh. Hah? Teulah. Keubeutulan lôn kuék moto Liberty nyan. Seandai jih hana kuék moto Liberty nyan, sunggoh han meurumpok lôn ngon droeneuh. Ikheun lé linto, seandai jih kah kaék Liberty, sunggoh lôn lam moto Liberty cit. Geutanyoe memang ka jodoh bak Allah. Tapi kiban tarawat keuhidupan nyoe dengan sifeuet saling memaafkan dan sifeuet saling menyadari cacat diri dan sifeuet sabar. Teungku-teungku sekalian, Nabi Muhammad geurawat agama Allah nyoe deungon sabar. Pakon Nabi Muhammad digelar sebagai rahmatan lil alamin? Beliau merawat agama ini dengan cinta. Bak watée rasa cinta, maka lahirlah sifeuet sabar. Tanyoe geurawat geutanyoe lé ureueng syik, teungku-teungku sekalian, 9 buleuen dalam kandungan geurawat lé ibunda geutanyoe deungon kasih sayang, maka saba. Kon mangat 9 buleuen teungku, lintek tuleueng rhueng teungku. Lintek tuleueng rhueng tu. Tapi dengan sabar, dengan kasih sayang, akhirnya beliau bersabar, hari demi hari, bulan demi bulan, akhirnya kita muncul ke permukaan bumoe nyoe. Ka, alèh nyan ureueng syik agam geutanyoe geurawat geutanyoe. Geujaga, geujaga, geusapéh teungku-teungku sekalian. Kadang geujak u laôt tuwoe geuibadah, tinggai ibadah geumita rezeki demi untuk aneuk di rumoh. Rela geutheun tutong apui neuraka nyang aneuk beuna jajan di rumoh. Nyan ban geurawat geupeurayeuk geutanyoe. Dum toh taucapkan syukur kepada ayahanda dan ibunda yang telah membesarkan kita. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Meunyoe tapike keu ureueng nyan sang, geutanyoe teungku-teungku sekalian, hana manfaat laju keu ureueng syik teuh. Meunyoe memang hana jeuet keu watée geuéh gobnyan lam uruek, han jeuet keu manfaat. I donya nyoe jeuet keu susah ureueng syik nyoe seubeuna jih teungku. Dari manyak geubloe bajée, apoh-apoh ureueng syik lam laôt. Lé mak uroe malam gadoh geurah ék geutanyoe. Hana mangat bak teungeut. Tapi pakon geurawat geupeurayeuk geutanyoe teungku-teungku sekalian dengan cinta dan kasih sayang, maka lahé sifeuet saba. Maka Nabi Muhammad digelar sebagai rahmatan lil alamin. Beliau itu memiliki cinta kepada ummahnya dan akhirnya sabar. Di nanggroe Taif teungku, nyoe tapeugah, nyoe hana habéh tapeugah, biôk nyoe tapeugah. Saboh-saboh nyoe tapeugah, teungku tapeugah saboh teuk. Di nanggroe Taif teungku, teungku-teungku sekalian, Bak watée Nabi Muhammad geubeurangkat dari Makkah u nanggroe Taif, nyan hinan teungku-teungku sekalian, jiprang dan dilontari oleh batu-batu kecil dan pecah dahi Rasulullah. Dan Rasulullah dan ditawarkan oleh para malaikat, "Muhammad, apakah kuhancurkan akan mereka-mereka yang telah menghina kekasih Allah? Allah telah mengizinkan kepadamu." Apa sikap Muhammad? "Jangan. Karena mereka-mereka itu belum kenal saya sebagai utusan Allah." Dan doa Nabi Muhammad karena sayang keu geutanyoe teungku. Maka lahé teupeu tabak. Peue doa Nabi? "Ya Allah, neupeulahé sidroe ureuëng nyang memiliki ilmu tauhid hinoe di dalam nanggroe nyoe." Allah geukabulkan, pakon? Karena Rasul sayang kepada kita. Teungku-teungku sekalian, bak watée Nabi Muhammad umu 6 thon teungku, geubeurangkat dari Abwa, dari Madinah geuwoe keudeh u nanggroe Meukah. Bak teungoh geuwoe ngon ibunda, meuninggai ibundanya di negeri Abwa. Dan meninggal geukeubumikan hinan dan geuwoe Nabi Muhammad bersama Suwaibah Islamiyah dengan kaki yang sangat mulus, uroe malam geulalui nanggroe nyan troh u nanggroe Makkah bersama Suwaibah. Untuk siapa? Untuk kita. Keu geutanyoe teungku-teungku sekalian, keu geutanyoe nyoe bandum-bandum. Hana geupike Khadijah, orang nomor satu kaya di nanggroe Timur Tengah, tapi harta beliau ke mana? Harta beliau sumbangkan untuk agama Allah karena cinta dan kasih sayang kepada Rasulullah, karena Rasulullah membekali dua bekal. Teungku, dalam kitab Syairus Salikin geupeugah kan, nyang baru saboh geupeugah. Dalam kitab Syairus Salikin geupeugah, Imam Al-Ghazali, sifeuet keutawadhuan nyang na bak Rasulullah geupeugah lé Imam Al-Ghazali, setelah selesai salat, beliau meminta dua permintaan. Geulakée watée gobnyan lheueh geubi saleuem watée lheueh geuseumbahyang, dua boh permintaan sabe bak Allah hana luput. Nyan sabe geulakée. Nyan tangieng bak geutanyoe uroe nyoe, ék na peue hana watée lheueh seumayang dua boh nyan talakée. Nyang peurtama permintaan Rasulullah, "Ya Allah, perbaiki akhlakku dan perbaiki adabku." Dua boh. Teuma tatanyong bak geutanyoe nyang ka troh keunoe, seuleuh seumayang ék na talakée ata nyan? Na, Teungku, alhamdulillah. Doa Rasulullah watée lheueh geuseumbahyang sabe-sabe, "Ya Allah, neupeurbaiki adab lôn dan akhlak lôn." Maka 23 thon peujuangan Nabi Muhammad selesai. Lheueh. Ya, geutanyoe 60 thon tapeujuang bék untuk Nabi, untuk droe teuh u meuseujid han meulangkah gaki deungoe. Tatanyong, pakon hana neujak jamaah? Hana, hana, sibuk that-that, Teungku. Man pakon hana neujak, pakon hana neubaca Quran? Sibuk that-that, Teungku. Pakon hana neuteumé jak beuet? Brat that sibuk, Teungku. Sesibuk apa kita sih? Sibrat sibuk padum geutanyoe, Teungku-teungku sekalian? Adakah kita sibuk sesibuk Abdurrahman bin Auf? Adakah kita sibuk sesibuk Sulaiman, Nabiullah Sulaiman dan Raja Zulkarnain? Adakah sekaya itu kita? Dua boh aneuk leumo, Teungku. Sibuk han teumé jak seumayang jamaah. Yang benar apa? Bukan kita tak punya kesempatan untuk hadir majelis ilmu agama, tetapi kaki ini tidak diizinkan untuk melangkah. Bukan kita tak punya kesempatan untuk membaca Al-Quran, tetapi Al-Quran tidak mau dibaca oleh mulut-mulut yang bernajis. Nyan nyang beutôi, Teungku. Tapi beutôi droe nyan, hana watée, Teungku. Bukan kita tak sempat merapatkan barisan dalam salat berjamaah, sungguh mereka kita itu tidak diizinkan untuk salat berjamaah lagi. Pakon? Mungkin tuboh geutanyoe dilumuri oleh najis dan riba-riba. Pakon han peunoh ureuëng dalam masjid, Teungku-teungku sekalian? Jawabannya, jangan salahkan orang lain, tanyakan masalah itu pada diri kita masing-masing. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, teuma Teungku, toh akhlak Nabi yang sangat unggul dalam surat Al-A'raf ayat 199. Yang pertama, beliau itu luas kemaafan. Nyan ngon nyan geuarong dan geupeuudeb agama Allah. Geupeujalan dari Nabi Allah Adam agama tauhid, agama Islam, sampai toh khatamul anbiya, "Al-yauma akmaltu lakum." Hana nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan geupeujuangkan agama Allah dengan memaafkan antara sesama. Teungku, meunyoe lam rumoh geutanyoe taanggap hayeue sidroe ureuëng agam, di ureuëng inong dianggap droe hayeue, nyan Teungku han aman nanggroe, rumoh geutanyoe Teungku. Lam gampông Teungku meunyoe ka taduek keu peumimpin bék cengeng. Peugah bak droeneuh. Meunyoe ka taduek keu keutua tuha peuet bék cengeng, na peue-peue ka lé baok. Meunyoe ka taduek keu imum chik lam meuseujid bék cengeng. Meunyoe ka taduek keu keutua BKM lam meuseujid bék cengeng Teungku, keu panitia. Meunyoe ka taduek keu geuchik ngon Teungku imum bék cengeng, hana peue-peue klik lé. Kiban hana peue-peue klik lé Teungku. Meunyoe jikheun, meunyoe teunak ayah lôn, kuteunak ayah jih. Meunyoe teunak mak lôn, kuteunak mak jih. Nyan bangai Teungku. Leubeh gét bék calon droe keu geuchik. Hana siap Teungku. Bék calon droe keu geuchik. Meunyoe teunak lôn keu imum, kuteunak balah. Meunyoe jipoh lôn, kupoh balah. Nyan kon karakter seorang kepemimpinan. Teungku, ibeudôh aneuk teunak droeneuh. Neubalah teunak. Teungku, saboh cuntoh teuk. Geutanyoe na meulintée 24 thon umu. 24 thon umu meulintée. Geutanyoe 60 thon. Soe tuha 24, 60? Jeulaih tuha 60, bukan? Ka. Keumudian iwoe meulintée nyan. Aneuk geutanyoe nyang meukawen ngon meulintée geutanyoe umu 20 thon. 4 thon sagai beda. Kan ka? Keumudian, iwoe u rumoh lé meulintée nyan jipuwoe mi saboh bungkôh. Saboh bungkôh. Icok sendok dua boh, ipeutamong lam kama. Ipajoh dua-dua jih. Alheuh nyan broh ataupun lapék mi, ha? Bungkôh mi icok itumpom luwa, geungieng imadon ukong. Ai bloe dua boh. Ka meunan lam até teuh, beudôh geutanyoe tapeugah biet meulintée hana meuoh saoh pih. Tamupake ngon meulintée. Soe manyak ulée na? Peue meulintée nyang salah, peue tuan rabok tok meunan. Ngon aneuk droe teuh pakon ék tasaba nyang 24 thon, pakon ngon aneuk meulintée han tatem saba. Beurati han tatueng aneuk meulintée. Soe nyang harôh tapeurbaiki nan? Peue meulintée hana beutôi, peue tuan mantong salah. Nyan jaweueb keudroe Teungku. Aneuk droe dikheun, "Mak, ilôn han ék kumagun uroe nyoe, Mak." Pakon? Sakét sie ku, sakét ulée ku. Eunteuk iwoe abang, eunteuk ilôn mak, hana kutu'oh peugah nyoe, eunteuk deuk, hana peue jeuet mak magun. Nyan jeuet geuh ngon aneuk. Pakon ngon meulintée hana jeuet-jeuet. Akai di sikrek. Nyan ci basang, Teungku sekalian. Maka, oleh karena demikian, geutanyoe pemimpin harus siap. Iteunak nyan biasa, Teungku. Iteunak hana tapeubuet bah iteunak keudeh. Di kaum Wahabi nyan peue hana ikheun keu mak Nabi. Meubeungéh geutan. Hah? Kaum Khawarij peue hana ikheun keu mak Nabi. Meubeungéh geutan. Tujuan utama Rasulullah supaya kita hidup tidak tersesat. Itu tujuan Rasulullah. Kheun laju, sabab meunyoe tapeuduek ureuëng hinan, nyan contoh lôn peugah saboh teuk, geudong imum. Watée geudong imum hana meuoh saoh pih. Ha, mana keu geudong likot. Watée tayue geuh nyan pih geudong. Meunyoe biet geuseumpruet geuh nyan, jadeh hana ureuëng bak meuseujid. Beudeh. Cit peuduek sigoe, bék neuseumpruet Teungku. Bék neuseumpruet. Ilôn lôn duek i gampông sibagai keudua tuha peuet. Iteunak aku, rata lôn kiek wak khutubah. Wak beureutoh, tapi kan bék iteunak sabab Teungku. Hana ibeudabeu i gampông ku. Hana ilakée di BKU nyan. Teutap lawan ipike, curiga, duek tumpôk. Paleng parah gampông meutumpôk-tumpôk. Maka watée troh lam jamaah, insya Allah nanggroe nyoe akan göt. Ipeuduek, iteunak, ikheun meurangkat, icuriga, tuha peuet cok péng. Aléh ratée cok péng, tuha peuet hom. Ka duek peugah, dah haba peugah, rupanya watée peudupat ka kon. Nyang kon lé kon. Nam lé kon kubalah teunak, hai dak sabe pu. Nam lé ka sabe pu Nabi Muhammad Abu Lahab. Meunyoe ka sabe pu, jinoe meunoe. Apabila asai pungo ikab geutanyoe, geutanyoe kiban cara beulaku. Tabalah kab jih. Bék Teungku. Maka oleh karena demikian, geutanyoe nyoe harus siap sebagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng carông lam gampông miseue kheun, "Ilôn Teungku kumita sisi aman mantong, hai kuat beugabuk-gabuk droe ku. Keuneuk duek bupah nyan desya Teungku, nyan padé." Duek mita aman lam gampông, geutanyoe bak tapike-pike, ék taduek sang bak posisi geuchik siat. Ék taduek bak posisi imum siat. Mungken bak geutanyoe akan beurubah. Teungoh-teungoh tapimpin kadang-kadang han ék lé, brat laju masyarakat, jeuet tatreun, adak geutanyoe Tuhan singoh ikah pakon tatreun, "Ya Rabbi, han ék kupike. Han ék kupike, ya Rabbi." Na pat malasan, tapi lé geutanyoe hana taék sama sekali. Bukan hana kaék. Kumita aman mantong, ya Rabbi. Geutuntut ureuëng carông apabila han tatem bina gampông Teungku. Ureuëng carông lam gampông han geutem duek posisi peumimpin desya. Titik. Eunteuk nyang maklum dalam turun. Pijat desya Teungku. Desya Teungku, Teungku sekalian. Geutanyoe ureuëng além, apabila lé geutanyoe gampông nyang hana meu'oh-meu'oh taduek bak sagoe, ilong mita sama bèk teunak-teunak. Ét tujuan ét bèk teunak sagai, nyan ban leumoh bulée geutanyoe. I Nabi Muhammad aneuk batée pupo rata lôn harta gabeh untuk agama dan gasien Sayyidah Khadijah dan beliau terkubur di alam barzakh dengan sehelai kain kafan. Ureuëng kaya teungku. Ureuëng kaya teungku. Untuk agama. Maka oleh karena demikian, jamaah Jumat yang dirahmati Allah, dan keselanjutnya Abu bin Hasyim. Ibadah teuga that teungku, kon pura-pura ibadah Abu bin Hasyim. Geuibadah rukuk sujud uroe malam duha, sembahyang tahajud beliau ibadah. Tapi ketika malam datangnya malaikat, dan ka lheueh pernah lôn peugah lôn ulang tiga teuk. Teuka malaikat dan geudong bak pintoe poh 3 malam. Oh, bak pintoe bak mana? Bak mon poh 3 malam, bajée putéh. Meunyoe geutanyoe tangieng ureuëng bajée putéh poh 3 malam, ho tajak nggoh? Meureutôh tablueng. Tapi lé Abu bin Hasyim geupeutoe dan geubi saleuem lé malaikat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat." "Bak jaroe droen peue that?" "Bak jaroe lôn buku." "Dalam buku nyan peue that?" "Hamba-hamba pencinta Allah." Kemudian geulop buku, geulop buku, ci neulop lam buku nyan pasti na lôn, yakin geuh. Lagée lam gampông keunan, ci neulop geuchik lam buku nyan pasti na lôn salah sidroe ureuëng teurimong péng BLT. Yakin that-that. Ha, hana tateupeue nyoe rumoh kana, keuhidupan dekat, mantong yakin keu péng 250 nyan. Gabuk ngon geuchik. 250 péng, sibok that-that. Jadi leumak ata ureuëng chik dikeubah ketimbang ata mita keudroe berarti. Leumak péng gob bi ketimbang ata mita keudroe tu. Seb brat mangat. Kah. Kemudian, aleuh nyan geutanyong, "Ci neuseutôt nan lôn siat?" Geuseutôt, geuseutôt, geukheun lé malaikat, "Hana nan droeneuh Abu." Ka geutôp. Neubuka sigoe teuk, han mungken hana. Pasti na. Yakin geuh that-that bak ibadah. Geubuka kali nyang keudua, hana. Geutôp lom, han mungken. Toh lôn buka. "Abu, lôn nyang tuléh, Allah nyang yue. Teuma pakon lôn jak keunoe, Allah mantong geusayang keu droen teungoh that ibadah." Beuneuteupeu hana nan droen hinoe dan droen hana meutuléh bak pintoe syeuruga. Walaupun teuga that ibadah, Iblih na teuga ibadah. Brat teuga Iblih ibadah, brat that laju teuga ibadah. Tapi jih hana jeuet keu ahli syeuruga. Pakon salah lôn, peue salah lôn? Dan akhirnya geujaweueb lé malaikat, "Droeneuh memang ngon ureuëng hana mupake, tapi teutangga cuek hana peuduli." Sakét teutangga hana peureulée teupeue gob, nyang penting ngon Allah, Allahu Akbar, Subhanallah, la ilaha illallah. Asai ka suboh ka jamaah, asai ka mugreb jamaah, sabe-sabe keunoe. Ya aneuk yatim sampai rumoh hana peureulée pagoe. Beungéh hana, hana, tapi meusakét teusakiti dengan harta nyang na bak geutanyoe. Ka, dan akhirnya nyan salah lôn. Nyan salah lôn. Ubé nan salah hana meutuléh bak pintoe syeuruga. Pakri keuh lé geutanyoe tapinah cie lampôh gob. Halo, Teungku. Pakri keuh cie lampôh adoe tapinah, Teungku. Inoe hat harta warisan gohlom tabagi, Teungku. Di na keudè geukeubah lé ureuëng chik 20 boh pintoe. Di Lhok na lhée boh pintoe. Ideh daerah Langsa na keubah neuheun. Le that harta, na adoe teuma lhée boh peuet boh inong agam. Hana bagi-bagi, beudôh mak meujeuet-jeuet. Lhée pom jeuet-jeuet hom. Kadang-kadang na ureuëng si inong uroe nyoe mantong ambil andil, gobnyan geupike nyang bagi warisan. Gobnyan ureuëng teurimong warisan. Nyang bagi warisan soe? Adalah aneuk agam sebagai wali. Bi, dan aneuk inong hana peureulée adoe, ka keuh hana bagi-bagi tanyoe. Até jak di inong, "Bang, na bagi biôk, Bang." Hana, inoe tameujeuet-jeuet. Bit-bit meujeuet-jeuet, 20 boh pintoe keudè meujeuet-jeuet keudroe, saboh pintoe 25 juta, bit jeuet jih. Jiék lé moto nyoe tuka lé, di adék bit jeuet-jeuet. Hana bagi-bagi meuthon-thon, zalém teungku ata gob. Watée tatanyong kon tabagi keudeh abang. Hana, hana peue, kah hana ka peubloe, lakoe hana. Keupeue dak urusan lakoe gob, harta gob teungku. Nyan cukup le fenomenal lam gampông. Reuncana tamong syeuruga. 12 goe haji teungku, alhamdulillah hana ada kapai meunang bitobat nyan. Meunyoe nyan buet teungku. Lapan mah, 10 mah tanoh adoe dah hana tapulang. Uroe nyoe, teungku geupeugah lé Rasulullah, sijeungkai tacok tanoh gob akan geugantung bak takue uroe kiamat sampai tujoh lapéh bumoe. Neubayangkan meunyoe na 8 hektar, ék neubah. Bék meurumpok ngon lôn, hai kupike. Hai teungku-teungku sekalian. Bék coba-coba, ata gob teutap ata gob. Maka Rasulullah sifatnya memaafkan atas kesalahan si hamba, bék pernah menzalimi. Namamu tertulis di pintu surga ketika engkau menjalin silaturahmi yang baik. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma kana yuhibba li nafsih." Hana meuiman sidroe-droe ureuëng ketika dia tidak mencintai saudaranya sebagaimana dia mencintai akan dirinya sendiri. Teungku, lôn ibayu droen hinoe didi, tapi terikat hubungan silaturahmi kon dengan pandangan mata, tapi dengan kalimah la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. Ngon nyan, maka bék na tergores lam hati hana gét-gét, Teungku. Beugét-gét geutanyoe. Tapeugét gampông nyoe deungon beugét, tapeugét meuseujid beugét. Bék hana, ata tanyoe sibok ureuëng kan. Meunyoe tacék ureuëng nyang sibok masalah meuseujid, nyan meunyoe neucék lam buku teutap hana nan geuh nyan. Teungku, nyan nyang peurtama ilée. Nyang peurtama, karena watée singkat, neubi watée 5 minét teuk. Nyang keudua, wa'mur bil urfi. Ajaklah orang lain untuk menuju kebaikan. Tanyoe Teungku buka balée. Le that Teungku lheueh geubuka balée han itong lé ureuëng gampông, beukon? Ureuëng gampông krek, ureuëng Teungku krek. Nyan jaweueb keudroe masing-masing. Ya, kan? Tapi beuneuteupeu, Teungku-teungku nyoe ureuëng tarek droeneuh dari neuraka. Bék lé. Meuninggai ureuëng chik, soe nyang wajéb teumanoe? Aneuëk kan? Aneuëk Teungku. Aneuëk. Kon Teungku Imum. Maka meunyoe ijak aneuëk bak Teungku Imum, "Oh, ayah lôn ka maté." Meuninggai, ya? Oh, meuninggai. Jih mantong maté, bah. Nyambang ngon jih. "Ayah lôn ka maté, Teungku Imum." Ah, man kiban cara, man? Neujak keu neujak teumanoe ureuëng chik lôn. Geukheun, "Hai, kuat teumanoe ureuëng chik kah." Jeuet. Jeuet. Teuma ka geupeubuet lé Teungku Imum nyan lah meurupakan nilai ibadah nyang geubri lé Allah keu gobnyan. Dan Teungku Imum bék tieb malam tieb peugah peungumuman ureuëng beuet, hék deuh, hana urusan Teungku Imum. Dan geuchik hana urusan, peungumuman, peungumuman, malam nyoe na beuet. Nyan sideungoe jeuem teuk peugah lom, na beuet. Ideungoe lé ureuëng mabök, na bot, kon beuet lé deungoe jih bot. Hana payah peugah peungumuman tieb watée Teungku. Teungku Imum ka lheueh duek rapat ngon geuchik, malam Seulasa sabe na beuet meuseujid nyoe. Hana payah peuingat lé keudeh. Oh, meunyoe geupeuingat nilai ibadah keu Teungku Imum, sayang keu ureuëng gampông. Teungku Imum hana buet peungumuman Teungku Imum. Maka hana tajak beuet sabe lah Teungku Imum nyan. Hana buet peungumuman, tanyoe hana tajak beuet. Droe dah hana teupeue nilai, apa namanya, tanggong jaweueb fardhu ain hana teupeue. Dan di teuk Teungku Imum bak geuchik dan imum chik hana payah peugah sabe peungumuman keudeh masalah beuet. Malée deuh. Tieb malam Seulasa peugah peungumuman. Mudah-mudahan inoe hana payah peugah lé gampông mandum. Man jak lagée na muphom ka. Nyan ék nan lagée. Muphom, ka muphom na beuet. Ya. Dah hana payah peugah peungumuman tieb watée keudeh. Deh peugah deuh. Urusan Teungku Imum, teumanoe ureuëng maté, nyan adalah nilai ibadah nyang gobnyan buta urusan geuh. Geujaga padé, jakeuet fakir miskin, geujaga nyoe, geujaga jih, ék nan mantong. Nyang keujeuet droeneuh Teungku Imum bék na reuncana, watée udeb ureuëng jak rugée-rugée punggong ureuëng udeb, ipoh na. Pajan na watée neurugée punggong ureuëng, watée ka maté, nyan ipoh lé. Nyan droeneuh hak droe Teungku Imum, nyan ban ék nan diboh nilai Teungku Imum. Ka, tawoe lom keunoe Teungku sekalian, nyang keudua wa'mur bil urfi, ajak keubaikan. Ka geuajak lé Teungku Imum keubaikan, alhamdulillah nilai pahala gobnyan. Teungku lam gampông geutarek aki geutanyoe lam neuraka, geupeutamong geutanyoe lam syeuruga. Aneuëk hak geutanyoe Teungku, jibeudôh peurumoh jipeubeuet geutanyoe, jipeubeuet aneuëk geutanyoe. Jih nilai bakti keupada suami. Ureuëng inong tamong syeuruga peuet peukara Teungku. Ureuëng inong. Nyang peurtama tamong syeuruga ureuëng inong ngon seumayang limong watée, nyang keudua puasa dan dijaga keuhormatan, nyang keupeuet taat keupada suami. Nilai ureuëng inong tamong syeuruga ngon idin suami. Geutanyoe han Teungku. 12 boh aneuëk bak pintoe neuraka ipreh. Nyoe teukeudi ayah gadoh ngon chip tapi di bak keudè. Tieb malam puta-puta judi online hinan. Di aneuëk teungiek-ngiek bangai puta-puta awalud dini ma'rifatullah hana ituri. Hana geupeutanggong ateueh ureuëng chik inong. Ateueh soe? Ateueh ureuëng chik agam. Dan beuneuteupeu, watée hamil ureuëng inong geutanyoe, nyan sibagai tabong sagai, teumpat peupinjam sagai. Nyang didik geutanyoe jibeudôh lé peurumoh dari alif ba ta sa, nyan ijih nilai bakti taat, kon wajéb. Nyang wajéb buta, jak cok aneuëk nyang intat bak beuet. Nyoe hana. Dumnan muphom, mandum tangieng, ngieng ureueng inong cemburu. Gobnyan sabe geuduek bak warong, geuduek-duek keudroe, hana peue-peue, tanyoe hék di keudeh. Hai Teungku, bak pintoe neuraka mantong meutuléh nan geutanyoe ketika aneuk taabaikan untuk mentarbiah mereka. Ka. Kemudian peue lom Teungku, ilong hana mampu wa'mur bil urfi Teungku, hana mampu ilong ata nyan. Na harta? Berjihadlah kita dengan harta. Teungku, meunyoe lôn keudeh lôn ngieng rot keue, meunyoe droeneuh keunoe ngieng rot likot, mantong bata. Mantong bata Teungku. Seudeukah. Seudeukah nyang membuat awet geutanyoe adalah seudeukah jariah. Meureutoh thon taéh lam uruek, meunyoe seudeukah wakaf nyan akan mengalir dan awet sabe. Teungku, ilong Teungku, wakaf lé aneuk, meukeudroe teuh aneuk yatim. Hai tem Teungku. Aneuk Teungku, hana peue neupeusapat keu aneuk Teungku. Kok mangat neubagi ngon hareuta nyang ka neukeubah. Neuwakaf, neuwakaf. Nyang pertama, nyang kedua, sedekah yang selalu mengalir di alam barzah adalah anak-anak kita yang bermanfaat ilmu kepada ureueng laén. Lagée Abu Panton, Allahummaghfir lahu. Lagée abu-abu laén. Kan ka? Nyan gobnyan ubena aneuk miet nyang ka geudidik, aneuk didikan, pat nyang ipeudong dayah murid-murid gobnyan, pat nyang geupeudong dayah murid-murid gobnyan geuwoe gampông ureueng laén, nyan sabe-sabe jariah gobnyan. Man ka hana troh ék nan lé geutanyoe, na harta wakafkan untuk kepentingan agama Allah Subhanahu wa Taala. Oma Teungku lam WC ék ada wakaf, ék na pahala seudeukah. Na! Bék teubayang, tanyoe meunoe gura kan? Teungku nyoe bak teumpat musala ureueng, hideh, hideh. Leubeh peureulée apabila peurlu, mon wakaf ju saboh. Ubena jimuduek ngon ié nyang tawakaf lé geutanyoe apabila peurlu. Teuma miseue Teungku ié kran ié nyan, nyan adalah merupakan wakaf yang tidak akan pernah hilang. Walaupun singoh gadôh dibenamkan dan dipeugah laén di ateueh nyan, tetap itu sedekah jariah. Sedekah akan mengalir selalu. Meuribée thon na éh lam uruek, wakaf nyan akan awet. Teuma Teungku na si nyang ka buet masalah Teungku. Watée geujak bak meuseujid geungieng. Nyoe meuseujid nyoe dara that damé, hana nyan miyueb lom. Nyan cit tanyong bak gobnyan kan. Lam buku padum boh sak seumén na geubi. Nyan cit tanyong, sabab ureueng koreksi nyan gohlom teuntée ureueng nyan na lam kawan nyan. Jinoe meunoe, nyang peugah Maulid hareuem soe? Ureueng nyang di luwa memperingati Maulid, lé Wahabi nyan uroe nyoe jibeudôh dong hareuem Maulid jih. Hana Maulid, hareuem laju. Nyang tajok bu saboh bungkôh saboh hana hareuem lé sabab bu. Hareuem Teungku. Tapi meunan cit hanjeuet nyoe, hanjeuet nyoe singét meunoe ka hana apa. Nyan neucék laju, neulakée buku bak keudua bagian. Tah, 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 keudua buku. Cit ngieng na, na nyan beubucong lôn hana. Beuneupatéh. Umum jih meunan. Ureueng nyang ka lam kawan nyoe, lam kawan wakaf dan ka geutem bi, nyan hana geubuek geuh. Pakon? Memang ka geumiliki ata gobnyan. Maka jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, yang kedua, wa'mur bil urfi, ajaklah orang lain untuk menuju kebaikan. Na harta, na ileumé, bi keu gob. Na wawasan, na pikiran nyang jernih, jok keu gob. Na harta, wakafkan untuk jalan Allah. Bék neuharab bak aneuk, aneuk han ibi Teungku. Bék neuharab. Ka tuha neujak rumoh han ijeuet tanggong, meulintée lagée hantu tu. Han tajeuet jak Teungku. Tapi meunyoe na ata droe taduek dan tameuharkat ngon ata droe teuh, tameuseudekah ngon ata droe teuh, insya Allah nyan keuh nyan nilai pahala nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék lé geutanyoe kon akai. Meunyoe tapeupingkui ulée ngon mon boh lhok keuduek gobnyan kriet maté keu agama. Nyan bék meunan. Tapi nyoe agama tajaga bersama, masjid tajaga bersama, karena inilah merupakan sebagai simbol kejayaan agama Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang ketiga, tak bisa kita bahas karena waktu yang sangat singkat dan yang akan memisahkan kita. Semoga kita bisa berjumpa di waktu yang lain dan hari yang sama, yaitu hari Jumat. Amin ya rabbal alamin.